Okay, good morning, friends. In the previous two lectures, we have discussed about cloud security fundamentals. Today, we will continue the lecture on the cloud security. Before we proceed to the further, let us revise. Let us revise the both lecture in a speed up. We have learned. We have discussed about the definition of the cloud. We have discussed what is the definition of the cloud security. We have also discussed the second definition of the cloud security. Further, we have also elaborated cloud security again. Now, sorry. Further, then we have learned about something importance of the cloud security. When we are working on the importance of the cloud security, it was found that 97% of the organizations worldwide have started using cloud services today. Means we can see that the cloud services are increasing daily. And if cloud services are emerging or increasing, then the importance of cloud security occurs. We have also discussed different challenges in the cloud security. Now, in this, the biggest challenge was the insider threat, according to McAfee, cloud adoption and the risk report. अपन ने कहावत सुनी है, घर का भेदी लंका ढाए, मतलब यही कहावत यहाँ भी चरितार्थ होती है कि अगर इंसाइडर थ्रेट है, then we cannot. It's a very difficult to know. So today, further, we will discuss about some important aspects of cloud security. See, what are important aspects that are to be considered while we are moving towards cloud security? So, I have read somewhere that cloud security can be divided into two concepts, that is, from a security point of view and somewhere non-security background. So, when we are talking about the security talks about, then cloud security is basically defending the confidentiality, its integrity of the system, and the availability of the enterprise assets, that is, the data, the application, infrastructure, when we are using cloud services from outside and the inside threats. Here, these are three major requirements when we are working on the cloud security. Means confidentiality, integrity, and ability. This is the major issue, major requirement, major. Yeah, we can say that important what to say that more important criteria that should be considered when we are talking about cloud security. Here, I have defined as a CIA, confidentiality, integrity, and ability in the further section. Now, when we are talking about other criteria or other aspects, then there are three more traits of information security. Using our there are other traits also. There are example, the authentications, authorization, etc. But these CIA means confidential integrity and availability are the most commonly used when we are
measuring cloud security, or when we are thinking of a cloud security. So further, let us discuss what do we mean by the confidentiality. The confidentiality is the characteristics of something being made accessible only to the authorized parties. In the figure you can see that there is a cloud consumer and there is a cloud provider which is providing some cloud services. There is a communication between a cloud consumer and a cloud provider. Means within the cloud environment, confidentiality primarily pertains to restricting access to data in transit and storage. मीन्स जब हम क्लाउड एनवायरनमेंट की बात कर रहे हैं तब हमारा जो कॉन्फिडेंशियलिटी का मतलब यहाँ पे है, इट रिस्ट्रिक्ट द एक्सेस टू डेटा इन ट्रांजिट एंड स्टोरेज। मीन्स जब हमारा डेटा एक जगह से दूसरी जगह ट्रांजिट हो रहा है और जब वो स्टोर हो रहा है तो वो हमारा रिस्ट्रिक्टेड होना चाहिए। तो आप यहाँ देखें, वॉज दिस मैसेज सीन बाय समवन अनऑथराइज्ड। क्लाउड कंज्यूमर ने कोई एक मैसेज या डेटा को हमारे क्लाउड सर्विस पे भेजा है और वो अगर डेटा इस बिफोर स्टोरिंग एंड बिफोर ट्रांसमिटिंग किसी ने उसको देख लिया है, किसी ने उसको पढ़ लिया है, किसी ने उसको ब्रीच कर दिया है, somebody has stolen it, then the confidentiality is broken. So this is about the confidentiality. Further, let us discuss what being an integrity means. Here we can see that you will see again the same thing. But अपन यहाँ कह सकते हैं कि इंटीग्रिटी तभी मानी जाएगी जब द मैसेज इज नॉट अल्टर्ड। So let us discuss further. Integrity क्या है? Integrity is the characteristic of not having been unaltered. Sorry, not having been altered by an unauthorized party. What is the important issue here? The important issue that concerns data integrity in the cloud is whether a cloud consumer can be guaranteed that data it transmits to a cloud service matches the data received by that cloud service. मतलब इंटीग्रिटी से तात्पर्य हमारा है कि अगर किसी क्लाउड कंज्यूमर ने कोई डेटा भेजा है और वो डेटा जो भेजा है वही वहां स्टोर हो, बनस्पत उसमें कुछ अल्टरेशन हो जाए, कुछ उसमें चेंजेस हो जाए। अगर वो चेंजेस नहीं है, द सेम मैसेज हैज बीन स्टोर्ड or same data has been stored, then we can say that integrity is maintained. Here integrity can extend how data is stored, how data is processed, and how data is retrieved by cloud services and cloud-based IT resources. Means integrity को हम ऐसा भी कह सकते हैं कि वो क्लाउड सर्विस हमारे अंदर चल रही है और जो क्लाउड बेस्ड आईटी रिसोर्स हमको इनको यूज करने वाला है, तो स्टोर कहाँ हुआ, प्रोसेस कैसे हुआ, रिट्रीव कैसे हुआ, और उन तीनों के बीच में भी देयर इज नो ब्रीच इन अवर डेटा, देयर इज नो अल्टरेशन इन अवर डेटा, देयर इज नो चेंजेस इन अवर डेटा, देन वी कैन से दैट इंटीग्रिटी इज मेंटेन्ड। देन इट कम्स नेक्स्ट कम्स ऑथेंटिसिटी। तो ऑथेंटिसिटी is basically the characteristic of something having been provided by an authorized source. This concept encompasses non-repudiation, which is the inability of a party to deny or challenge the authentication of an interaction. Authentication in non-repudiable interaction provides proof that these interactions are uniquely linked to the authorized source. For example, a user may not be able to access non-reputable file after it received without
also generating a record of this access. Here means authorized source से जब कुछ हमें डेटा या फाइल या हम एक्सेस करते हैं तभी हमारी वो ऑथेंटिसिटी वेरीफाइड होगी, अदरवाइज वी कैन नॉट वेरीफाई आवर ऑथेंटिसिटी. Now, above all these three measures, that is CIA, confidentiality, integrity, and authenticity, there are some more aspects, that should be considered, and that is ability. Ability is the characteristics of being accessible and usable during the specified time period. In typical cloud environment, the availability of a cloud service can be responsibility that is shared by the cloud provider and the cloud carrier. The availability of cloud-based solution that extends to cloud service consumer is further shared by a cloud consumer. हम यहाँ बात तो कर रहे हैं कि अगर हमें एट प्रेजेंट क्लाउड रिसोर्सेज की जरूरत है, मुझे कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर की जरूरत है, मुझे कुछ मशीन की जरूरत है, और we are not able to get the machine because of non-availability. जब यहाँ पे क्लाउड सिक्योरिटी कहीं या कहीं या क्लाउड की रिक्वायरमेंट जो है it is not able to be fulfilled. So हमारे पास एबिलिटी होना चाहिए, that is provided by the service. Next comes the threat. The threat is a potential security violation that can challenge defenses in an attempt to breach privacy and or cause harm. Means जब हम थ्रेट की बात कर रहे हैं तो थ्रेट या तो हमारे डेटा को ब्रीच कर सकता है या हमारे सिस्टम को ही हार्म कर सकता है. और यहाँ पर दोनों तरीके से हो सकता है, या तो मैन्युअली भी हो सकता है या ऑटोमेटिकली भी हो सकता है. So here both manually and automatically instigated threats are designed to exploit known weakness, also referred to as vulnerabilities. हमारी कुछ वीकनेस किसी प्रोग्रामर्स को या किसी व्यक्ति को पता हो तो he is able to breach or he is able to do some harm to our system, to do harm something on our data also. Also a threat that is carried out result in an attack. We can say if कोई threat आता है तो we generally say that अटैक हो गया हमारे सिस्टम पे. नेक्स्ट we will discuss about vulnerability. Vulnerability is a weakness that can be exploited either because it is protected by insufficient security control or because existing security controls are overcome by an attack. IT resource vulnerabilities can have a range of causes, including configuration deficiencies, security policy weakness, user errors, hardware or firmware flaws, software bugs, and pure security architecture. Means हमारी वीकनेस अगर पता है तो हम क्या उस वीकनेस पे अटैक करते हैं. तो वो जो वीकनेस हमारी है, चाहे वो एरर्स की हो, चाहे हार्डवेयर और फर्मवेयर की हो, चाहे कोई बग की हो, चाहे कुछ आर्किटेक्चर जो हम यूज कर रहे हैं वो हमारा पुअर हो, या कुछ और भी कारण हो सकते हैं, then there may be attack by breaching the security control. So that is vulnerability. So we have to before working or designing cloud security, we should be able to trace out all these flaws also. Now, the biggest thing that is the risk. The risk is the possibility of loss or
harm arising from performing an activity. मीन्स रिस्क के बारे में तो एक जनरल भाषा में भी हम बात करें, वी आर टेकिंग सम रिस्क। जब हम रिस्क ले रहे हैं तो रिस्क क्या होती है? रिस्क मतलब देयर मे बी चांसेस ऑफ harm, there may be chances of loss, there may be chance of attack. अभी जैसे हम आज की डेट की बात करें, कोरोना इज अफेक्टिंग द डेली लाइफ, और अभी आप घर से बाहर निकलते हो तो रिस्क है, इसलिए आप अनजान आदमी के टच में आ जाते हैं जो कोरोना पॉजिटिव हो, तो यू आर टेकिंग अ रिस्क। सो रिस्क इज द पॉसिबिलिटी ऑफ लॉस और हार्म अराइजिंग फ्रॉम परफॉर्मिंग एन एक्टिविटी। आपकी ये एक्टिविटी है घर से बाहर निकलने की, उससे आपको लॉस या हार्म हो सकता है। सो रिस्क इज टिपिकली मेजर्ड अकॉर्डिंग टू इट्स थ्रेट लेवल एंड द नंबर ऑफ पॉसिबल अननोन वल्नरेबिलिटीज। जनरली जब हम किसी सिस्टम में काम करते हैं तो हमें अपने सिस्टम की कमजोरी मालूम होती है, और जब हमें कमजोरी मालूम होती है तो हम उसको मेजर कर सकते हैं और हम उसमें रिस्क निकाल सकते हैं कि व्हाट is the level of a risk. So here two metrics that can use to determine the risk for an IT resource. हमने कुछ दो मेजरमेंट दिए, कैसे हम पता कर सकते हैं कि हमारे रिस्क कितनी है। The first is the probability of a threat occurring to exploit vulnerabilities in the IT resource. उसकी probability क्या है कि थ्रेट अकर होगी। Second, the expectation of loss upon the IT resource being compromised. मीन्स जो हमारा एक्सपेक्टेशन था और कहीं ना कहीं हमने कंप्रोमाइज किया हुआ है IT रिसोर्सेज में, देन वी आर एबल टू नो द रिस्क कि इसके कारण हमें ये नुकसान हो सकता है या समथिंग एल्स। सो दिस इज ऑल अबाउट जनरल फंडामेंटल और जनरल कॉन्सेप्ट ऑफ द क्लाउड सिक्योरिटी that we have studied in the last 3 sessions. And today, this is all syllabus as per RGPB. So, if you are listening my video, then I request you please share and like the video. If you liked it, then like it. Also subscribe my channel so that I can send more videos about cloud computing, software engineering, and I will be further giving some videos on motivational lecture also. Thank you very much. Have a nice day.